Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap ngenatai kediri becherita merindang kita ni maya endur ni bisi peluang. Nyadi dua hari tu bangat ta nadai entu peluang aku nyu ari pagi sampai ke lemai lebih agi kemari nyu sampai malam kami duai bini aku ke datai derumah ngaga kerita amat lama enda chukup nya ditampung pagi tu tadi danjung baru. Nya baru iya tembu manah. Ha peda kita. Nya utai ke nanggul ngasuh aku kena ulih ngenatai kediri becerita ka enda ngaga nya utai ke dikena ga. Nyadi gaga meh iya. Nyadi ngambi kitai ke terus beperindang ngena cerita ke bisi dikenatai ke aku ba channel tu. Lama enda aku tu nganti ka ngenatai ke cerita chek. Achat-achat, ukai achek, achat. Tang cherita tu ditu empai ambih ga. Nganti tu ke ambih eno ku ngenatai cherita ke baru manah enda cherita achat peda aku. Tang enda taja pia aku ngemai kita sama beperindang ngena cherita tinggi. Nyadi ke sekali tu peninga penatai aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun ke 24. Tusun ke 23 cherita tinggi tu dileka ka aku naka munsuh iya ke nguji ka ngaga kayau anak bisi ngelima iko sida iya ngagai menua ke kala dikachau sida iya suba ba rantau panjai tang sekali tu utai ba menua nya lain da peda sida iya dandang umai nyu besai. Pama utai dandang umai nyu besai deh kayu ke besai besai tebang orang dia mayuh ari seradak sungai sampai ke nanga sungai kiba kanan. Reti nya mayuh orang bumai ba menua nya enti orang nya pansut magang kenu ku sida iya bisi enda nya enggau besatup. Jadi sida ka bisi ngelima iko aja nyadi nikal ke ulu sungai baru uhh nyadi te enda mukai-mukai dani. Pagi nya, kenu ko cherita, tinggi laban ke udah begulai enggau sida ke ba rantau panjai dia. Tu engka enda ingat sebut kitai, udah disabung sida jadi enggau anak dara tuai rumah Chaung tinggi tu suba iya ke nama Prada deh. Au nya nama bini tinggi anak dara tuai rumah Chaung nya. Tang tuai rumah Chaung, tuai rumah Bijam kenu ko cherita tuai rumah Changan udah nadai nyadi tuai rumah agi sekumang tinggi ke dibai sida kia tinggi dipadu ke sida nyadi tuai lalu disabung enggau anak dara Chaung nyadi. Ngempung sida iya ketiga buah rumah nya suba nyadi siti buah rumah. Nya genturung pendiau emperan ba endur nya sida endur sida nya berumah besai bumai pa begulai laban agi takut sida iya deh ngarap ke tinggi aja nyaga ari nya umai sida iya ba menua nya amat besai dandang iya laban nya begulai dia magang. Kati ku enda besai deh. Tang enda mukai-mukai pagi nya kenu ku cherita. Angka amat tinggi tu bisi ngetan panjuk. Nyadi umai ke tunga ke seradak ulu sungai kin nya umai tinggi enggau perada kenu ko cherita. Kediri seduai enda sebilik enggau tuai rumah Chaong enda sebilik enggau entua deh kediri. Nyadi seduai umai tunga ke ulu kin dal. Nyadi pagi nya tinggi lalu ngabas panjuk. Nadai madah ke orang bukai. Maya nya, nyadi tak nurun metinggi kenu ko nya kebuah tinggi tu nemu bisi orang udah bejalai ngagai menua sida kia hari siti tauka malam nya laban meda bekau kaki orang nya mayuh ga pama betubuh lima. Bekau kaki orang nya agi. Baru endar dep peda tinggi. Dia meh tinggi lalu sapa meh orang tu pia deh ku tinggi. Tak bisi ngenatai kediri kitu. Tauka diri kitai serumah tu kada enda bala diri serumah ga engka nya tumu ira aku iya ke nurun kumai. Pia deh ku tinggi nyadi tinggi lalu mupuk bejalai belubah-lubah. Ngabas panjuk iya ke detan iya ba punyu umai sida iya. Ya. Tak bejalai metinggi kenu ko cerita. Nya iya ke meda bekau kaki nya bisi mansang kin deh. Bisi nya nuju ngagai sida iya kiya. Tak tinggi enda meluli ke nya enda iya ngumbai nya munsuh. Angka sida serumah iya bisi nurun dulu ari iya pia ne ko tinggi. Laban iya nurun tadi nadai madah ke orang ga. Kitai ngabah panjuk sigi nadai utai dipadah ke orang, tinggi tu ngena takut. Enti orang bukai nya bejalai tadi nya baru bebebai. Enti iya tinggi tu enda. Nyo tak bejalai meh tinggi tu tadi kenu ko cherita. Datai iya ba enda jauh meh umai orang ke ngimbai ngiya dia tadi. Peda iya bekau kaki orang nya tak agi basah agi baru. Nyadi pajak ke pejalai peda bekau nya tang majak kulu kin agi apu sapa enda orang tu deh tumu amat tu enti nya tang tu ukai siko enda patut ga kami kami serumah tu tumu ari aku tadi pia ku tinggi bejako dalam ati iya dia. Nyadi tang pajak ke pejalai tadi laban iya ke kediri aja iya berunding dalam ati enda iya. Beratika utai ke nama-nama. Endang sigi angka sida serumah iya. Orang ke bela sama mayuh kini. Kenu ko iya nyadi laban munsuh endang sigi ngipa orang. Tinggi tu taja pen belubah bejalai bisi meh chepuk ai endo bekau kaki endo kaki iya nya tadi dia orang tak ngering diri. Munsuh ngipa tinggi belalai sebelah pun kayu ke bisi jalai tinggi ke niki ngagai punyu umai sida iya. Kenu ko laban iya enda nerejah umai tinggi tu ngah tisi umai jalai ngabah panjuk kin. Iya tinggi ka niki kiya tang munsuh udah bisi ngipa tinggi. Nyadi sebedau. Tinggi nyingkang ngagai jalai nya ke atas ke ngilah tisi umai nya. Tinggi merening kata nyungah baka kitai pama deka niki bukit nyungah ngagai jalai ke ka tengah dia tentu deh merening pia dulu nyungah ke atas pia. Sekali kenu ko cherita benung tinggi ke nyungah kin angka orang nya enda chukup belalai. Tinggi tu tadi tak tepeda ke lanyang. Baka lanya aku tu bisi pansut terubah kumbai tinggi burung meh nya burung ruai tinggi lalu ka ngerebah sumpit kiya sekali ukai nya gaya iko burung ruai laban nya tak tegi-tegi diperati ke tinggi. Nyadi utai nya tak enda entu kebut nal. Udah tinggi meda salah utai tu. Pia deh ku tinggi. Nyadi tinggi tai lalu majak ke pejalai iya. Kenu ko enda surut tinggi meda lanjang orang nya tadi. Angka ka nemu meh tinggi. Iya meh tinggi kira nyu ka datai bisi ge ke bepuluh depa. Kenu ko cherita ari lanjang ke dipeda iya nya tadi. Iya ngetu. Nguma enda ga tinggi tu ngetu. Nyadi tinggi ke ngetu tadi nunga ke belakang ngagai sida kin merening ke baruh laban nya niki bukit merening ngagai jalai iya ke udah tengah nya tadi nemu tinggi tu. Laban iya engka ka meda orang nya ke datai ke iya. Tak duduk tinggi dia kenu ko cherita tak digulung iya insap nya ga. Rengka aki kitai tinggi tu suba. Udah nemu munsuh bisi ngipa dia. Enda berumban nya kin. Orang ke kering tu tadi. Nya tak duduk gulung nginsap. Nama deh. Nginsap meh dia ngetu. Ngetu dia deh. Nyadi. Munsuh ke nganti iya nya ke bejalai ke atas tadi enda ga bejalai tinggi tu. Lama tinggi nginsap dia. Angka tak kayah-kayah munsuh hah lapa inya tak enda niki. Angka baka nya kini. Enda ga ditu enda orang madah ka aku baka ni ko munsuh nya nganti. Tang meh kenu ko cherita. Lebuh tinggi ke udah datai ba endur munsuh nya deh, bisi tusi tinggi nyu lendat angka enda enda tan nganti tinggi ke duduk dia. Nya nama dia tinggi iya ke duduk dia tadi tak enda ngangkat kediri. Kenu ko nyadi meda angka meda tinggi enda angkat. Munsuh nya tadi tak enda sabar ka bedengah laban meda tinggi nya ke siko aja sida bisi ngelima iko. Dia meh dua iko kenu ko cherita tak nyubok tinggi ari belakang. Tak de de nama tu de belakang ke tinggi dua iko nya tak mansang lubah-lubah ngai ga seduai nyumpit. Tinggi nya deh laban angka amat sigi ukai orang tegal berani kitai enti munsuh disumpit kitai. Semadi meh munsuh rari angka patut disumpit nyadi iya munsuh nanam diri alah enda bepantap meh. Nya baru deh tau kumbai raja berani enti kelia tentu dua iko tiga iko agi nganti din kenu ko nya nyadi tinggi tu duduk. Iya ke nganti dia ukai duduk ba tanah, duduk ba kayu enda ke nya entu repuk ne. Kira bisi angka nya kayu sebelah nya kini bisi setengah depa kayu ke kena tinggi nya duduk dia. Umbah iya pemesai bisi mesai betih endur tinggi nya ke nginsap. Nyadi dua iku nya ke mansang kia tadi. Subuk lubah lubah. Kenu ko iya meh seduai nyau semak nya tadi. Kira ngentum ke sangkuh lalu manyung seduai tubuh dua tu gaga dek bedengah pia dek ko runding seduai. Terentum ke seduai sangkuh tinggi laban ke enda sigi udah ngadang nya meh kebuah tinggi nya kena niki kin tadi dek ka meda ulah sida nya. Dua iko nya kemansang kia udah temu tinggi taja petinggi enda nunga ke mua. Iya meh seduai semak baru ka ngentum ke sangkuh ngagai tinggi enggau panjung-panjung seduai terebiau ke tinggi kayu ke endur tinggi nya duduk tadi. Peda seduai sama seretai kena kenu ko nya nyadi seduai ke seretai kena ukai kena tubuh jari seduai ke ngentum ke sangkuh kenu ko nya benung ngentum ke sangkuh ke mak ke tinggi peda seduai lalu. Rauh-rauh madah ke jari diri patah. Tinggi enda jugau. Udah tinggi ngemal ke seduai ku nya tadi. Deh dulang tinggi baru temu seduai. Ya. Nyadi bala iya ke bukai ke ngelila din tadi tiga bisi meniga iko laban dua iko udah dia. Meda bala sida dua iko tau udah rebah laban tinggi. Dia meh sida tiga bela mansang kia magang-magang. Kenu ko ka ngelaban tinggi laban meda tinggi ke siko aja. Nyo nama deh. Kenu ko cerita tak mansang meh sida tiga iya kia. Tinggi tu tadi lalu iya ke dulu datai. Tak dibiau ke tinggi ngena duko iya enda tinggi tu ngena sangkuh sumpit iya. Laban iya kena sigi ngabah panjuk enda sigi bisi ngemai sangkuh sumpit tang maya nya tak dibiau ke tinggi ngena duko. Peda kenu ko cherita iya ke dulu datai ngagai tinggi ke iya. Amat tak tepamuk perut pansut mega perut. Nyadi dua iko entadi meda angka nya orang ke dikarap ke sida iya. Nya udah pambus perut seduai lalu ngelari kediri. Tiga mati dia laban tinggi. Nyadi kenu ko cherita tinggi enda beruban enda berumban ka ngagai munsuh iya ke lari dua iko nya. Nyadi tinggi tu tadi empai mumpung pala tiga iko ke udah dengah dia. Nya nyadi awak ke dulu meh nya legi nitih ke dua iko nya pia deka ati tinggi nyadi pumpung tinggi pala tiga iko tadi. Bangkai nya tak tikau tinggi kelebak kin nyadi pala tiga iko nya ke udah depumpung tinggi tadi. Terengkah tisi jalai tudung enggau daun enggau daun tekalung daun lemak macham daun ke bisi dia daun beting au daun beting ke besai agi nya. Tak tudung dia kenu ko nya nyadi tubuh nya udah dayun tinggi kelebak kin kepak da nempa babi empa jelu empa bayak pia deh ko tinggi ngambi bayak ke makai nya kin enda ngachau pala nya engka nya baka nya kini runding aki kitai tinggi tu suba. Tinggi pan lalu nitih ke munsuh iya ke ngerari kediri. Nyadi kenu ku cherita laban tinggi tu endang sigi amat tegal sereta berani. Kati ku enda anak orang Panggau tinggi tu. Iya ke nitih ke munsuh enda beruman kapa enda. Awak ke datai ba menua sida sekali ngambi ke nemu dini enda menua sida pia ku tinggi nyadi tinggi tu tadi. Bejamah lubah berati ke bekau munsuh nya aja. Kenu ko. Ooh kenu ko cherita taja petinggi nya ke belubah nitih ke munsuh ke ngerari kediri dua iko nya tadi. Tang meh jalai belubah tinggi tu endang sigi laju meh ari kitai bukai tu. Nyadi nyunda berasai tinggi kenu ko cherita lalu ninga nyawa dua iko nya lama dua iko nya udah delak ke dulu tadi. Udah tinggi ke ninga nyawa dua iko nya tinggi lalu nadai berumban agi endang semampai entudi laban tinggi keran ka nemu dini menua munsuh tu. Pia deka runding tudah tinggi nya tadi. Tau dipajak ketinggi belubah nyubuk. Nyadi dua iko nya bekenya ga iya mari malam seduai ngetu tinggi pengetu ga tang tinggi tinduk enda belangkau. Kenu ko cherita, dua iko nya ngetu belangkau meh seduai ke tinduk. Tinggi enda belangkau. Laban tinggi sigi enggai munuh dua iko nya dulu sagi agi tinggi empai nemu rumah munsuh nya. Kenya ko runding tinggi tu suba. Nya, nya kebuah iya tak semampai dititih ke belama munsuh nya. Nyadi leka kitai dulu. Tinggi ke nitih munsuh nya kediri iya aja. Kediri tinggi aja tu tadi. Diatu kitai nyau ngenang sida serumah dia. Nyadi sida dia iya meh ari nyau tinggi. Meda tinggi tak nadai pansut, nadai pansut keruai laban tinggi. Tuai nyadi ketuai sida dia. Sida lalu ninga perada tak bisi kiruk-kiruk di bilik dia. Kangau sida iya. Eh. Ni igat tinggi tak nadai pansut unggal tinggi pia deh ku sida iya. Nama gaga dia. Ninga orang tak ngangau ke tinggi dia perada lalu mansut kediri bini tinggi deh anak tuai rumah chaung. Suba tuai rumah meh diatu nadai agi. Eh dini tinggi ka giga kita nyudah ngabah panyuk tinggi tadi. Ndai pia. Nama nadai padah dengan ba panjuk tak kediri aja menya bejalai. Pia deh ko sida iya bejako enggau perada deh. Bini tinggi kediri aja menya tadi. Nama utai ke dia pia deh ko iya bisi meh aku madah ngasuh iya ngemai apai enda ibuh meh angka sida lelak pia deh ko nyau kediri aja. Pia deh ko sida iya. Ku Prada nyaut sida chaung, sida bijam, sida changan. Kenu ko nyadi meda baka nya. Enda ga sida ibuh laban tinggi enti ngaban panjuk kediri aja bulih enda meh nya nengali dibagi meh nya laban tinggi tu endang sigi temu sida iya orang ke manah deh ti enda pia ka sida iya. Ngasuh tinggi nya jadi enggau anak dara iya tu rumah Chawang nya laban nya orang ke temu manah nyadi kenu ko danti sida iya datai pama meh anti. Igat Tinggi nya bisi bulih siko dua jelu legi. Iya enda kala lebu iya nya ngabah panjuk. Pia deh ko sida iya. Nyadi da enti sida datai nadai ga Tinggi nya datai. Nyau lemai hari enti datai nadai ga datai. Nyadi mupuk irau perada. Iya lalu bejaku ngagai apai iya Chaung. Apai, tak lain asai ati aku. Selama tu enti Tinggi nya ngabah panjuk enda kala iya pulai ngelaun tu. Pia deka perada bejaku enggau apai iya. Nyadi aku nangi endar kitai ke nemu menua kitai tu. Tiap taun bisi dikachau orang suba. Bisi ke ngetu mimit dua taun tu nyadi tu. Peda kita laki aku nya tinggi nadai mulai kediri. Enda nemu nama utai nyadi ngagai iya. Pia deka perada bejaku enggau apai Chaung. Nyadi ninga perada munyi nya amat munyi ku deh nya endo. Aku penda nyamai ati. Pia deka apai perada nyadi iya lalu bejaku enggau bala ke bukai dia mayuh meh. Kenu ko cherita sida iya ke dipadah ke Chaung tadi sida Bijam sida Changgan enggau bala pungka lelaki sida ke bisi dia. Dipadah ke Chaung magang nyadi udah sida datai Chaung lalu bejaku nyadi aku tu nyau berumban madah kita unggal. Ka pa aku tu enda nyebut laban ari ati peragam ati tak enda entu nyamai igat tinggi ke ngabas panjuk. Peda kita tu nyau udah tengah malam lalu empai datai. Nyadi pagi pegila enti iya nadai datai aku ngemai kitai. Nitih ke tinggi ngabah panjuk kitai ni nemu angka te bisi utai ngachau iya. Tang enti jelu munsuh kedua tiga iko iya ke ngachau igat tinggi nya angka enda medih iya angka murang mayuh ngena akal ngena runding ngena tipu kini ke ngemai tau medih iya. Tang enti iya bela betunga mua betapak mua enggau iya angka tak nadai nyadi ke penanggul da laban igat tinggi kitai ukai enda nemu iya ngelama tu pia deh ko entua tinggi chaung tadi. Nyadi nama deh tak da enti sida iya nadai ke datai tawas ari tinggi mata panas nadai ke tinggi datai. Meda baka nya chaung lalu mai sida nitih ke tinggi angka nya amat bisi utai ngachau. Nyo nama deh laban chaung tu nemu nemu dini tinggi ke mayuh. Iya ga ba punjung umai sida iya tak jalai ngah tisi umai. Kenu ko tak bejalai meh sida iya tadi. Nya sida iya bisi meda bekau kaki orang mayuh. Apu. Kada ne tu mutai ke ngachau igat tinggi tu. Mati meh tinggi tu enti beketu. Enti tinggi tu amat mati laban. Munsuh nadai penyadi meh kitai nadai pengarap ku jaku kitai bisi ngambi ke bisi orang ngering ngetan ke menua kitai tu suba baik kitai kitu tinggi. Nyadi tu nama penyadi deh enti tinggi tu dah nadai pia deh ku sida iya meda bekau kaki orang nya tak mayuh. Tang taja baka nya enda ke sida puas ati deh. Pajak sida iya pejalai kenu ko nya nyadi tak pejalai sida iya tadi. Peda sida bisi te teritik darah. Sebelah tisi jalai endur tinggi ke ngelaban dua iko iya ke terubah ka numbuk enggau sangkuh tadi. Datai ba nya endur pengetu nya. Kenu ko nya nyadi sida meda bisi teritik darah dia. Apu. Ukai enda berupai teritik darah nya tutu semut eh. Enti beketu mati meh tinggi tu. Pia deh ko sida iya nadai utai dikarap kitai agi tu. Udah gerinti mati peda darah tu. Pia deh ko sida iya. Tak ada perati sida darah ke baruh kin agi peda balat amat da baruh din. Laban. Tubuh munsuh nya tadi udah tikau tinggi kelebak deh. Nyadi bekau darah nyanjak peda nya baru sida meda nyu senayau, ukai nyu senayau nyu menayau. Darah ke tutu semut da baruh nya. Nya baru sida iya madah ke tinggi tu amat mati. Kenu ko nyadi nadai utai de. Enti kitai agi nyadi ka penda nikal meh kitai tu bepadah ngagai orang rumah bukai ngemai nitih ke munsuh ke munuh iga tinggi pia ku Chaong baik kalah baik kenda padah meh bala rumah bukai. Nyadi enti utai nya enda alah kitai ila ka penda betesau ngagai apai. Tinggi ngagai menua sida kin utai tu bangat jauh. Angka tinggi tu engka munsuh ke munuh nya agi sebelah rantau jalai. Nyadi rumah Meling enggau rumah Gira nya aja bai kitai ngiga munsuh tu. Tu tentu ira kayau anak. Enti tu kayau besai tentu udah datai ba rumah kitai. Pia deh ko Chaong nyadi kenu ko sida lalu nikal madah ngagai rumah Meling enggau rumah Gira. Nya rumah orang kena jauh ari sida iya ke depadah sida lebuh maya sida ke bulih pala suba deh. Nya iya, nya baru temu kitai diatu. Ooh nama deh orang nya perlu ka betulung enggau sida iya nitihka munsuh ke menuh ke tinggi pia deh ko nyadi nyau kira umas iya hari endur sida nya nikal tadi. Orang bukai udah debai magang nyadi nurun meh sida iya. Nyadi datai ba endur sida ke meda darah tinggi ke mati ko kenu ko sida iya. Nya sida iya madah ditu orang munuh tinggi. Peda baruh nya dia darah ke balat amat tutu semut. Malik sida kiya amat meda. Darah balat amat. Ya. Nyadi tak bejalai sida iya nitih ke bekau ke atas agi. Tak enda jauh ari nya kenu ko cherita nyu mayuh sida tu tadi. Dia sida bisi meda tugung daun lema, daun beting, daun buan utai ke ditugung ba tisi jalai. Apu. Nama nya? Sapa ke nugung te nya? Anang-anang ga tinggi tu mati laban jelu. Kada enda nya jelu ke nitih ke iya. Nya jelu ke udah ulih iya angka iya benung ngintu nya. Lalu delaban jelu pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ku cherita dia meh bala sida iya ke dulu meda daun ke ditugung ke. Tinggi dia tadi lalu ngerebak ke nya. Iya meh sida ngerebak ke nya. Peda tekenyit tentang sida tekenyit. Kenu ko cherita meda utai ke dikerebak sida ditudung ngena daun nya tak pala udah dipumpung orang deh. Tak tiga igi dia. Nya meh sida ke tekenyit nyau telentang. Orang ke ari baruh ke entudi enti nama utai ke ngasuh kita tekenyit tau telentang. Pala! Pala! Pia deh ko nya. Nyadi sida lalu mansang kiak magang. Peda sida amat tiga igi pala udah dipumpung orang tudung ke dia. Apu. Pia deh ko sida iya. Kada enda tu bala orang ke belaban enggau tinggi. Pia deh ko. Sida nyedia tadi. Enti beketo angka enda mati tinggi tu. Tu peda kita munsuh. Pala munsuh tu. Kada enda ngagai munsuh ke ngerari kediri tinggi tu. Pia ku sida iya. Nyadi sida iya kenu ku cherita majak bejalai peda sida amat bisi bekau orang ke ngerari kediri niki bukit melungguh bukit nya kin. Kenu ko bukit ba umai sida tinggi enta deh. Lebuh umai tinggi ke dulu enggau enta deh. Nyadi sida lalu majak nitih ke bekau nya peda sida bekau pantap amat tak agi baru ke terpajak sida aja nitih kin kenu ko cherita. Nyadi sida tu majak nitih kin. Jam kitai majak menitih ka aku. Umbas pia ku jam ngetu deh. Ka penda ngetu ga aku. Enti jam deh ngasuh ngetu ne pia kita. Nyadi peninga au cherita tinggi ba tusun ke 24 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 25. Au ila meh kitai ninga iya bekeni ku gaya tinggi ke nitih ke munsuh ke rari dua iko aja nya. Nyadi sida bala tinggi ke nitih dudi tu nitih ke tinggi tadi. Au bekeni ku enda orang nya deh. Udah nyengala enda sida nemu tinggi agi idup tau ke nya sangka-sangka sida ngapa. Semua utai nya ba tusun ke 25. Au nyadi taja pia. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.